Radi! Tonac je mogao monitor bubanj, pošto ga ne čujem uopšte, što znači da moram se praviti da sam baš talentovan za ono tempo i šta. I bubnjaru isto, ako može. Ovo je politička kao. Ali večeras i ove političke pesme imaju neku konotaciju drugačiju, pošto ovo je ipak prvenstveno festival horror filma. I horora u stvari, ne filma samo. Ali svaka od ovih pesama može se gledati kao neka vrsta surrealnog, apstraktnog i vrlo socrealističkog horora. Ova pesma govori o jednoj horor priči gde postoji jedan ceo entitet, jedna cela zemlja gde vlada jedan potpuno sjebani virus, masovne halucinacije gde ljudi vide stvarnost potpuno sjebano. Ova pesma se zove Virus masovne halucinacije. Ova sljedeća pesma je posvećena također surrealnom konceptu koji je vezan za prostor da smo mi sada, pošto mi sada na prostoru nekada više Klanice koja se nalazi na periferije Dojevca i ova pesma uvijek govori, mislim, sama periferija u horror motivu je takva da je uvijek negdje tako malo daje da bi bilo previše surrealno, da bi bilo stvarno, ali ova pesma govori o procesu kome nešto što je živo postaje predmet za konzumaciju. Stakleni!
ljudi. Ako ovaj koncept malo čas bio previše abstraktan, ova pesma govori o tome kako ljudsko telo postaje premet. U podrumu Žute kuće. Da li je neko od vas ikad ukucao na Google ili Yahoo nekad od stariji, tipa woman, husband, cock, lock, cook, kako se kaže to, cock, ne, znaš? Ono, pigs, animals, bestiality, German. Ovo je pesma za vas. Zove se Udri pseta i govori o jednom takvom projektu. Por el reto
Hvala ljudi. Ovo je bila emotivna pesma, nije nam lako bilo. Kad smo pravili. Ovo je zimska jedna. Ovo je zimska. Kičma! A sad ide jedna pesma koja ono, evo Čora se smeje, kaže baš voli pesmu preko 4 minuta, to mu je ono, i meni. Ova pesma je ono sa prvog EP-a koja je napravila ova postava i zove se Metal! Yeah!
Ovo je jedna grinderska pesma. A onda pesmu koju najviše volimo da sviramo ikad. Uvijek, svaki put jebeni. Čoro, jesi namestio Di Marcio, jesi? Znači 3 puta kod S. Ne, u bulju. Aj. Tarara, tarara, aj. I u bulju. Evo jedne pesme koju sigurno većina vas zna. Da. U refrenu je 25 godina, mi sad imamo skoro 40, tako da možete zamisliti koliko je nevjerojatno zabavno, sjetiti se kako je bilo divno, a te stvari i dalje traju. Ova pesma se zove Smrt autoriteta. Hvala ljudi. Pa ništa, ova je pesma o tome kako nam je do jaja. Kad idete po gradu ili gdje god, pozornosti, brate, ovo je sve baš kako treba, brate, ovo je sve na svom mjestu. Ovo je jebeš Nemačku, brate, ovo oni su, brate, pičke. A ovo je sve kako treba, brate. Ovo je most je malo nakrivo, ali, brate, ima da traje 300 godina. Ova pesma se zove Jebe mi se.
nosiš kao smrci u lice ceri, najmanje što možeš je da uzmetiš je isto mer. Jelice! Sljedeće pesme se također uklapa koncept. To su nas dodatno doplatili da sviramo baš nju. Evo, samo da se, evo, se obrisu dobro. Jel dobro palo brisanje jedno? A? Ovo je jedna antiratna pesma, odnosno pesma o ratu, ali iz perspektive mrtvog čovjeka. Smrt je hodala na 4 noge, 2 koje slede i 2 koje vode. Mene da jebeš. Nekim drugim očima curim u istoriju vremena što nastupa. Vidim decu u koloni, vuku lance prošlosti. Vidim ko im daje kose, kosima će kositi. U oblicima likova viđenih i budućih prepozna svoje lice koje do lica tvrdi. Manje kodama da će diri noge sve koje slede i sve koje vode. Ovo je pesma za sve vas, ovi stariji sećaju se 90-ih, a vi sećate kasnije, ali uvijek je bilo neko sranje koji su drugi imali, ono baš je bilo popularno, u ovom slučaju Sega Mega Drive, koji su mi 90-ih bili u fazonu. Imao si na Pinku, kad se pojavio Pink, onog Mega Dekija, i onda si gledao kako neka deca dođu da igraju jedno polovreme fudbala ili ono Mortal Kombat jednu rundu, i onda kao nakon 5 mjeseci toga on dobije Segu, razumeš, i dobiješ kurac. U svakom slučaju, ova je pesma o tome da dočekaš jednog dana, ali to bude kasno. U ovoj pesmi ja sviram gitaru. Ovo da mi kvariš koncept. Isključili mašinu, isipali smo droge, sad više ništa ne preskače, samo srce moje.
nabijem. Sjajna kurta, koma sutra. Lola ljuta, koma sutra. Koma sutra. Koma sutra. Koma sutra. Koma sutra. Ajmo! Ode Ćora! Ćor, dođi da vidiš ovdje kako je dobro tek. Hajde vidimo kako ćeš da polomiš kičmu ili vrat, gitare. Ovo je pesma Posljednjem pogledu sa visine za ono... Isključio si gitaru, majstor, nema veze, bolite kurac. Imaš drugu. Evo, ovo ti Ćoro, Posljednji pogled sa visine. Aj ti svire bubanja, to ja ću da pevam, on gitaru i on će bas. Može.
Hvala, Doljevac, dobro je, brate, dobro je. Nemojte samo sjebati tu ogradu, treba će. Ovo je posljednja pesma od nas za večeras. Govori o praznini i taštine. Ste znali ono? Ovako ide. Hvala, Doljevac, mi smo bili na Dimač iz Drajzerove. Hvala.